إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Адамах, Ӏалайхиссалам, лаьцна кхидӀа дӀадуьйцу вай. Адам, вай ма-аллара, Дала кхоьллира поппарах, латтах, кхаметте да деана. Ша и Дала кхоьллинчул тӀаьхьа, поппарах цунна бинчул тӀаьхьа, цуьнан кеп ялийначул тӀаьхьа, 40 дийнахь иза лаьттира. Ткъа Дала ша и кхоллар Дала кхечу сураташкахь дуьйцу, иштта сурат АӀрафи чохь дуьйцу Дала. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم. Ша шу кхоьллира, боху Дала. Юха шун куц-кеп далийра ша, боху Дала. БӀаьрг, куьг, цӀоцӀум. Масала, хьажа тӀехь маса ца йолу кхин вайна. Нийса цӀоцӀум шен метта долу. ЦӀоцӀум я хӀоккхул дахцал маса яхло а Ӏадмел юьту. Амма я мажа ца яхло а Ӏадмел юьту, шен цхьа доза ду мажа. Амма мешша, масала, коьртера Ӏадмел юьту, уьш яхло. Дала оццул чӀогӀа, и, масала, изий чо бу, ваза чо бу, амма хӀоран шен-шен хӀума делла Дала. Оццул чӀогӀа куц-кеп далийна Дала. Ша адамийн дегӀа тӀехьа, дахарехь мел деха, дегӀа тӀехула кхуьуш ши меже ю, амма иза юха дуьйцур ду вай. Иза адам мел деха кхуьуш ши меже ю и шиъ, амма жим-жим кхуьуш. Амма цаьршинна кхиар соцуш дац, и юха дуьйцур ду вай. Дала боху, юха шаьш шун куц-кеп далийра. Куц-кеп далийра бохург хӀун ду, хӀинца ма-аллара, хила безачохь мара, хила дезачохь цӀоцӀум, цӀоцӀум дах ца ло, и ша долчохь лаьтта, шен дозанехь. Амма меш яхло, уьш ларгеш хуьлу. Мажа даиман яхлуш ца хуьлу, шен дозане йолий соцу, хӀинца ма-аллара. ТӀаккха я куьйгаш, когаш даиман дахлуш ца хуьлу. Адам доккха мел хуьлу, шен дах дала дезаш кепара бен, я куьг, ког ца дахло, доккха ца хуьлу иза. Иштта шу хила ма-дезачу кепехь хилийтина, боху Дала ша. ثم قلنا للملائكة اسجدوا. Юханехьа и адаман, цуьнан сий, пусар деш, массо а хӀуманел иза лакхара доккхуш, ша элира боху маликашка массаьрга а, царна юкъа иштта и джинна а доьду цу хенахь, бусалба долуш долу ша. Сужуд де Адаман. И Адаманна сужуд дан Дала дойтуш дара, и лоруш, Ӏибадатан сужуд дацара иза, лараман сужуд дара иза. فسجدوا إلا إبليس. Массара а сужуд дира шайга аларций, хӀунда аьлча Дала сужуд де аьлча, уьш муьтӀахь хуьлуш верг АллахӀ ву. Башхо яц Дала де бохург хӀуъу далахь, Дала де бахьа, سمعت وأطعت, суна хаза хези, со муьтӀахь хили аьлла, и хӀума чекхдаккха дезаш ду. ХӀунда дой, стен дой, и муха хуьлий бохуш долу хӀума иза керста къамел ду. Хьо кхеташ хуьлийла цу хӀуманах, хьо ца кхеташ хуьлийла цу хӀуманах. Хьуна нийса хеташ хуьлийла, нийса хеташ ца хуьлийла. МаслаӀатех лоруш хуьлийла ахь, я маслаӀате лоруш ца хуьлийла ахь. Хьан хьекъал тӀехкхуьур дац, Дала и хӀума де бахьа, и хӀума дина карадайта дезаш ду, хьайн ницкъ ма бу. Нагахь санна ахь ца динехь, цигахь бахьана цхьаъ бен хила йиш яц, хьан ницкъ ца кхаьчча и хӀума дан. لم يكن من الساجدين, амма и иблис ца хилира, боху Дала, сужудехь. ХӀокху сура Бакъарат танна терра цигара хьадуьйцуш долу дера, хӀокху сурат АӀраф чуьра иштта хьадуьйцуш вай. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك. ТӀаккха Дала боху эцу иблисе. Юханехьа сурат АӀраф вай тафсир дечу хенахь мелла шуьйра дуьйцур ду вай, хӀинца цхьа иштта тӀехула дӀадоьлхуш ду вай. Хьуна стен новкъарло йира? ХӀун бахьана ду ахь сужуд ца дар? Ша хьуна омра дича, боху Дала. Хьо муьтӀахь Адаман хуьлуш ма дацийца, боху. Хьо муьтӀахь шена хуьлуш ду, хьуна омра динарг Адам ма вацийца, суна сужуд де аьлла. Хьуна омра динарг ша ву, хьо иза массо а хӀума кхоьллина волу. Ахь хӀунда ца до шена, цунна сужуд? Бахьана хӀун ду ахь сужуд ца дар аьлча, цо боху: قال أنا خير منه. Ша цул волий долу дела ца до ша цунна сужуд. Иблиса иза кхоьллина ду Дала цӀарах болуш болчу суьйнах. Цхьа цӀе йогучу хенахь иштта цхьа суьйнаш хьалауьйту-кх. ЦӀеран мотт олу цуьнан, и маттах хьалаболуш цхьа суй хуьлу-кх. Эцу суьйнах кхоьллина ду Дала иблис. Маликаш нуьрах кхоьллина ду, адам латтах кхоьллина ду. Ша цул гӀоле ду, боху цо. خلقتني من نار, хьажал цигахь иблисо къаро йо, мукӀарло до, ша кхоьллина шен Дела АллахӀ хилар. Амма цо тоам ца бо цунна ша цуьнан муьтӀахь хила дезаш хилар. Цо боху: «Ахь со кхоьллина ду, ахь ша кхоьллина ду, – боху иблисо, – من نار, цӀарах. وخلقته من طين, ткъа ахь иза кхоьллина ву латтах». Ша цул гӀоле цундела ду боху цо, цӀе латтал гӀоле ю боху цо. Цхьамма Делах ца тешачо аьлла Ӏеламстага: Дала муха ло шайтӀанна Ӏазаб цӀарца, ша и цӀарах кхоьллина хилча аьлла. ТӀаккха цунна цо жоп муха делла аьлча, цхьа поппарх дика гӀорзолг хьа а эцна, кхечанхьа кхаба, поппарх йина йолу кхаба хьаэцна аьлла а ду, и коьртах тоьхна цо цунна. Цунна цӀий охьахьаьдда. ТӀаккха дийцар ша деха ду, доцца аьлча, цо цунна жоп муха делла: «Хьо поппарх кхоьллина ву, амма хьайн тӀе поппар тоьхча хьо лазийна». Эцу кепара иблис цӀарах кхоьллина ду, амма цӀергахь и даго йиш йолуш ву иза. ХӀинца хьо поппарх лазорх тера, иза цӀарах лазор ду. Цигахь Делан ницкъ бу. Цуьнан дагор ду аьлла, тӀаккха эс тӀехьа кхачо хила деза. Иблис эхарт дийнахь доцца олу вай, хьадуьйла, шена тӀехь хӀитта аьлла, ша хьалха а даьлла, жоьжахати чу гӀур долуш ду иза. Вай ша дерриге девлли, дакъаза девлли аьлла. Шена муьтӀахь мел хилларш, уьш эцна, жоьжахати чу гӀур долуш ду иза. قال, Дала элира боху: «فاهبط منها، فما يكون لك أن تتكبر فيها، فاخرج إنك من الصاغرين». Арадала кху ялсамани чуьра, хьо сийсаздинчарах ду хьуна, кху чохь кхин Ӏан йиш яц хьан, аьлла, Дала шена Ӏеса хиларна, иза цуьнан хьалха хилла йолу куралла тӀохла а йолий, цхьаболчара аьлла, иблиса уггар хьалха керстаналла динарг ду аьлла. Амма иза бакъ дац, хӀунда аьлча цул хьалха а вай селхана ма-аллара, жинаш дара кху дуьнен чохь дехаш, амма цара керстаналла дар бахьана долуш, вовшийн зуламаш а деш, харцонаш лелош хилар бахьана долуш, Дала маликаш дахкийтина, уьш шадерриге хӀаллакдира. Иблис ду керстаналла динчарах, амма дуьххьара керстаналла динчарах дац. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. ТӀаккха цо элира боху иблисо: «Дика ду, ахь ша лалуш ду кху ялсамани чуьра дуьнен чу. ТӀаккха ша и эхарт де кхаччалц, и айхьа адам хьалагӀаттош йолу хан юй, цу тӀе кхаччалц ша шена ма-тов Ӏа а, даха а дита», — элира боху. Дехар дина цо. Дала элира боху цуьнга тӀаккха: «قال إنك من المنظرين», тӀаккха ша хьо Ӏаддуьтучарах ду, амма хьуна луучул Ӏаддуьтуш дац ша. Цунна маца лаьа хьуна аьлча, эхарт де тӀе а доху, ша долу хӀума дӀа а шардо, массо а хӀума лале, юха адам хьалагӀаттош ду-кх. И хьалагӀаттош йолу хан тӀе кхаччалц Ӏан лууш ду иза. Амма Дала боху, хьалагӀатто кхаччалц Ӏан дуьтур дац ша хьо, эхарт де тӀедогӀу хан юй, аьлча ша и хӀума лечу хенахь лийр долуш хьо, ша и хӀума хӀаллакьхуьлучу хенахь хӀаллакьхир долуш, ша и хӀума хьалагӀатто кхаччалц хьо дуьтур долуш дац ша аьлла, цо деххарг дуьззина Дала цунна и ца делла. «قال فبما أغويتني», тӀаккха иза чӀагӀо еш ду. Цо бо, ахь ша тиладар бахьана долуш, цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна цхьаъ тилалуш валахь, иза Делан пурбанца бен тилалуш вац, я нислуш валахь, Делан пурбанца бен нислуш вац. Эцу кеппара нагахь санна хьо нисвинехь, иза Далла хастам бу, хьо галваьллехь, юха Далла хастам бу. Доцца аьлча, цигахь муха ду аьлча, нагахь санна хьо нисвеллехь, хьо ялсамане ваханехь, хьоьх баханарг Делан къинхетам бу, амма хьо жоьжахате ваханехь, хьоьх хилларг Делан нийсо ю. Иштта кхета везаш ву цунах. Нагахь санна цхьаъ жоьжахате ваханехь, Дала зулам дина алар иза керстаналла ду. Юха олу вай, нагахь санна хьо нийса некъа тӀехь валахь, хьо ялсамане ваханехь, хьоьх хилларг Делан къинхетам бу. Амма хьо галваьлла, жоьжахате ваханехь, хьоьх хилларг Делан нийсо ю. Харцо цигахь цхьанхьа а яц. ТӀаккха цо боху, ша, уьш ша берриге тилалур ма бу, хӀинца ахь шена сужуд де аьлла, и бахьанехь хӀинца ахь ша неӀалт аьлла, ялсамани чуьра ара а даьккхина, жоьжахати чу гӀур ду аьлла, мухӀар а тоьхна, хӀинца ша ахь лоллуш ду, амма ахь и ларам бе аьлла долу и адам дуй, боху цо. «لأغوينهم», ша уьш галбохур ма бу, шен ницкъ ма бу. «لأقعدن لهم صراطك المستقيم», хьан нийса некъ буй хӀокху хьан бохуш бу, ша цунна дуьхьал хӀуттур ма ду, шен ницкъ ма бу, ша хьайн нийса некъан тӀе ца кхочуьйтуш, цу тӀера галбуьйхуш, дехьа-сехьа бохуш, ша къахьоьгур ма ду, боху цо. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم. Ша царна хьалха а, тӀехьа а хӀоьттина хир ма ду гӀо хӀумаш хьоьхуш, къаьсттина ширк а, керстаналла а, ша и гӀо хӀумаш хаздеш, уьш хьоьхуш, уьш де бохуша, цу тӀехь къахьоьгур ма ду. وعن أيمانهم وعن شمائلهم, аьтту агӀор а, аьрру агӀор а хир ма ду ша царна дӀахӀоьттина, боху цо. ЧӀагӀо еш ду уьш. ولا تجد أكثرهم شاكرين. Хьуна иза ахь хьайн шена сужуд де аьлла долу и адам, хьуна карор ма дац дукхахберш царах хьайна баркалла олуш. Дукхахберш хир ма бу хьуна Ӏеса, керстаналла дина, боху. Цундела сурат Шуъара чохь олу, масийтта аят ду деана, дукхахберш бан ма бацара царах ийман диллина аьлла. Цундела адам дукха дерг галдаьлла хуьлу, тиладелла хуьлу, ийман ца диллина хуьлу. Цундела ву хийла пайхамар вогӀур ву, шена тӀехӀоьттина цхьа а воцуш. Шена тӀехӀоьттина цхьа а цхьаъ воцуш. Эхарт дийнахь цара пайхамарш бехбийр бу, шайна баьхкина болу пайхамарш, царна тӀе бехкаш тоттур ду цара, шайна хьан ца дийцина дер ду шаьш нис ца делла аьлла. Амма царна уьш харц хилар тӀехь, цара пайхамаршна тӀехь харцо кхуллуш хиларо, уьш кӀелхьарбохуш эр ду цунна, царна тӀе тешалла деш, цара и дӀа ма кхайкхира аьлла, вай уммат хир долуш ду иза. ТӀаккха, масала, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, къомо эр ду, шайна цо хьан ца дийцира аьлла. Иштта Лут къомо, Салихь къомо, ХӀуд къомо, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан къаьмнаш эр ду, шайна цара хьан ца дийцира аьлла. Амма вукхара дийцира эр ду. ХӀоран тӀаьхьа дийр долуш ду и хьукум. Оцу кепара Ӏийса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьа дийр долуш ду хьукум. Ахь дӀакхайкхийрий аьлла. Ахь элирий хьо, хьан нана Дела ду аьлла. ТӀаккха вукхара шайга аьлла бохуш, царна тӀе бехкаш беш бу. Амма цара ца элира эр ду тӀаккха, бух мичахь бу аша и дӀакхайкхира аьлча, Мухьаммадан уммат ду эр ду, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха шуна мичара хаьа, цара массара а тешар дийр ду, иншааллахӀ, вай хир ду царна юкъахь. Шуна мичара хаьа аьлча, тхуна Къуръан чуьра хаьара эр ду. А Къуръано бакъдерг дуьйцу. Шу цу хенахь хилла а ма дацара, шуна и мичара хаьара аьлча, мел эзар шераш ду цу юкъахь. Цара эр ду, оха Къуръан дийшира, цу тӀехь дара кхин дуьйцуш. Кху чохь дуьйцуш ма дайца иза, Адамца, Ӏалайхиссалам, дина къамел, Нухьца, ЛутӀица, Салихьица, ХӀудица, Ӏалайхимуссалату вассалам, цара дина долу къамел, цара бина болу хьехам, церан къамелаш дина долу, церан къаьмнаш дина долу керстаналла и дуьйцуш ма дайца, цу тӀера хиира тхуна эр ду цара. Оцу кепара иблисо чӀагӀо йо кху чохь, ша адаманна хьалха а, тӀехьа а, аьтту агӀор, аьрру агӀор дӀахӀоьттина хир ма ду, болх беш, дийнахь а, буса а, и вижинчу Ӏачу хенахь дижина а доцуша, и галваккха гӀерташ. Цундела иза мел къайлаха, мел милаш доху хьуна аьлча, и иблис, кӀарур Ӏачу буьйсина тӀулг тӀехь догӀуш долу Ӏаьржа зинтиг дуй, и догӀуш хьуна хаза ма ца хезийца, иштта милаш тӀе улле тӀе догӀу хьуна иза. Я иблисо хьуна 100 хӀума диканиг хьоьхур ду, цхьаъ вониг дайтархьама, и вониг ахь дар бахьана долуш, и ваша дина долу ахь 100 хьан довр долуш. Цул совнаха ахь дина долу 100 дика хьан ширке доьрзур долуш. Масала, ахь чӀогӀа цхьа дика Ӏамал йо, масала, цхьаъ хилла, хьадисехь ду, деана, цхьаъ хилла чӀогӀа хаза ламаз деш. ТӀаккха цхьа шина гуш хилла иза. Цо цаьршимма аьлла, ма хаза ламаз до цаьршимма. ХӀокхо лег кхоьссина Ӏаш волу хӀокхунна иза хезна. ТӀаккха гуттар а хаза дина цо шен ламаз. Юха ша ламаз дина ма ваьллина аьлла цо. Шен иштта-м тахана марха ду аьлла. Хьажал, малх а хезна цунна, хаза ламаз дина цунна. Мела ца хилар совнах цо Делаца динарг ширк ду. Аьлча мела муххале а ца хилий цунна, цо къа латий. Делан дуьхьа дина дац цо иза. Цо динарг ширк хуьлу. Цундела эцу иблисо, хьажал, ма дагадаийтина хила там бу цунна, я марха лаца тахана. Марха ца лоцахь, бусалба вац хьо аьлла. ТӀаккха юха маьждиге гӀо аьлла хир ду цуьнга, масала. Бусалба вац хьо, маьждиге вахча мела бац, ког ма цуза боккху, мела ма хир бу хьуна аьлла. ТӀаккха циге вахана, юха ламаз деш ву, и гуттар а хаза а дина, амма юха даг чу кхоьссина цунна, хьажал, нахана дика стаг хетар ву хьуна. Ю хьайн марха а ала, ахь деш долу ламаз, хьажал, гуш ду, дика стаг ву эла хьуна. ХӀинца кхин тӀе дӀаалийта хьайн, марха ду хьайн ала. Цо иза аьлла, хьажал, иблисо мел хӀилла ди цунна. Сан иштта-м тахана марха а дойла, и ша дегги деги цунна эхарт дийнахь, цо юха тоба ца дахь а, юьхьӀаьржа хӀуттур волуш, и ламаз, и марха дар бахьана долуша, жоьжахати чу вогӀий. ХӀунда аьлча ширк дина дела цо и Ӏамалца. Оццул чӀогӀа ирча хьал ду. Цундела эцу иблисо кхузахь и дуьйцуш ду шен хӀилла. Ша ден долу хӀилла иблисо лачкъа а ца до. Ша ден долу хӀилла иблисо лачкъа а ца до. Иблисо иштта кхечанхьа аьлла ду, юха Дала лаьллинчул тӀаьхьа: «ХӀай сан Дела, ахьа лаьлли ша и адам бахьанехь». НеӀалт аьлла, ялсамани чу. Шен цунна тӀехь цхьа хӀума ца ло ахь, шена цу адаман тӀехь цхьа хӀума ца ло ахь. Дала аьлла, ша ницкъ ло хьуна цуьнан цӀийчухула лела аьлла. ТӀаккха Адам, Ӏалайхиссалам, сиха шена цунна дуьхьал пардо тохархьама аьлла, шена хӀума ца ло ахь тӀаккха цунна дуьхьал, цу тӀаккха Адам, Ӏалайхиссалам, кхета ма кхетий, шен цӀийчухула и лелар далахьа, шен умматан тӀаьхьалонна и лелар ду, тӀаккха цо къинош летадойтур ду. Далла шаьш Ӏеса хилийтург хилар и кхета ма кхетий, тӀаккха Адам боху, Ӏалайхиссалам, шена хӀума ца ло ахь. Дала аьлла, эхарт тӀе кхаччалца хьуна тобан неӀ йиллина ма ю аьлла. Цундела цигахь хьал муха ду аьлча, масала, стаго къа латийча, адамо къа латийча, цо цу къонна тоба дахьа, цӀа далахьа, Дала цо дина долу къа дӀадоккху, цуьнан меттана 10 дика дуьллу. Делан къинхетам бу адамах иштта хьаьрчаш. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ТӀаккха Дала боху цуьнга: «Арадала, сийсаз хили, хьуна тӀаьхьа мел хӀоьттинарг вуй, боху Дала ша, хьуна тӀаьхьа мел хӀоьттинарг, ша шух массарах а жоьжахате юзур ма ю». Жоьжахати муха ю аьлча, жоьжахати ша адам дукха хилла юзур йолуш яц, жоьжахати ша адам шуьйра хилла юзур йолуш ю. ХӀора адаманна Дала кхуллуш долу цӀа далахьа, хӀора адаман цӀарца цхьацца меттиг ю жоьжахати чохь. ШозлагӀа далахьа, и хӀора адамийн меттиг а жоьжахати чохьа Макканий, Мединий юкъахь йолуш йолу меттиг ю, оццул меттиг хир йолуш ю, цхьанна охьахууш йолу цигахь. И меттиг ю олу вай, адамийн дукхаллехь юзур йолуш яц жоьжахати, адамийн шораллица юзур йолуш ю жоьжахати. Цундела Дала боху, ша хьуна тӀехь мел дукха адам хиттарх, ша долу адам хьуна тӀехь хӀоьттичи, ша шух массарах и жоьжахати юзур ма ю. Масала, Дала ша мел кхоьллина долу адам керстанал а дина, уьш жоьжахати чу базбан кечбина хьукам хилча царна, цхьа а цхьаъ вуьсур ма вацара, царах жоьжахати чу ваха меттиг боцуш. ХӀоранна цу чу кхача меттиг хир ма бара, кхин совнах хир ма бара. Дала, хӀунда аьлча, вай ма-аллара, хӀора адаман цӀарца кхоьллина цхьацца меттиг бу жоьжахати чохь, ялсаманан чохь. ТӀаккха Дала меттахь сурат Ниса чохь дуьйцу эцу кепара. Иблисо чӀагӀо еш. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, цкъа а адамна диц ца далийта. «ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم», боху, чӀагӀо еш. Ша уьш тилор ма бу, шен ницкъ ма бу. Ша хьоьхур ма ду царна гӀониг, шен ницкъ ма бу. Ша омраш дийр ма ду царна, шен ницкъ ма бу, гӀониг де бохуш. Даиман шен иби Ӏалашо хир ма яц. «فليبتكن آذان الأنعام». Ша цаьрга хедадойтур ма ду лергаш боху хьайбанашна. Эцу кепара цу чу таханлерчу дийнахьа, хьалха хилла ду иза, хьалха заманашкахь, амма тахана къаьсттина вайн гуш ду иза, шайн лергаш хедадар, масала, божарша, я шайн цӀоцкъамаш хедадар, «فليغيرن خلق الله». Ша, Дала шаьш кхоллар хуьйцуьйтур ма ду, боху Дала. Тахана вайн гуш ду адамаш шай догӀмаш, шай яххьаш хуьйцуш, я шай меш тӀе меш йохкуш, шай цӀоцкъамаш хуьйцуш, уьш дӀадохуш, кхинаш тӀедохкуш. И шадерриге а иблисо хӀокху меттахь еш йолу чӀагӀо ю, боху Ӏеламнаха. Ша, ахь ша кхоьллина долу, масала, хийла адам ду-кх цӀоцкъам дӀа а даьккхина, цу тӀе шекъанаш хьекхна. Я яххьаш хуьйцу цара, я шайн дегӀа тӀера кхин чкъор хуьйцу цара, кӀайниг Ӏаьржа вала гӀерташ хуьлу, Ӏаьржаниг кӀай вала гӀерташ хуьлу, шайн месий тӀе меш етташ хуьлу, уьш шадерриге ша ахь кхоьллина долу халкъал дуй, шайна делла долу куц, ша и цаьрга хуьйцуьйтур ма ду, шен ницкъ ма бу аьлла, чӀагӀо еш ду. И хӀун ду? Эцу кепара ахь ша кхоллара, и адам хьуна реза ца хуьлучу кепара доккхур ду ша, шуьшинна юкъахь хила йолуш йолу юкъаметтиг яра, хьо церан Дела, уьш хьан лайш, шу хила йолуш йолу юкъаметтиг, и дӀайоккхур ма ю ша боху, шен ницкъ ма бу. ТӀаккха Дала боху: «ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا». Ткъа мила валахь а шайтӀаца гергарло лелийнарг вари, и ша тилварал чохь чӀогӀа тилвелла хьуна. Хьуна цкъа шайтӀа гуш ма дац, иза ахь муха лелош хуьлу цуьнца гергарло? ЦӀа ма ца догӀуьйту шайтӀа хьуна, де дика хуьлда, хьан хӀун деш ву? Вала, хӀара до вайшимма, хьуна хьан цӀе а яьккхина, цкъа хьуна улле ма ца догӀуьйту, хьуна цкъа гина а дац иза. Цкъа хьан цӀе а ца яьккхина цо. Цкъа хьан гӀуллакхаш муха ду ца аьлла цо, хӀара иблис ду хьуна, я иблис кӀорни ю хьуна ца аьлла цо. ТӀаккха муха лоцу ахь хьайн гергара? Дала ма боху иза, мила вала шайтӀа шен гергал лоцуш верг, цуьнца гергарло дӀатосуш верг, иза чӀогӀа тилар чохь, воккха тилар чохь ма ву, боху Дала. Цуьнца ахь гергарло Дела лоцу, хьайна хьоьхуш долу цо вон хӀума ахь дара, ахь цуьнца гергарло схьалацар ду. Хьо цуьнан доттагӀа ву, ахь вац бахахь. Ахь цуьнца гергарло лелош хуьлу, ахь дац бахахь. Цундела эцу иблисо Адам, Ӏалайхиссалам, кхоьллича, цуьнций и, цуьнан тӀаьхьенций и аьлча вайца лаьцна мостагӀалла ду, и мостагӀалла ша ма-дарра Дала хьадуьйцуш ду вайна, тӀе а ца тухуш, тӀера а ца доккхуш, вай цуьнах лардалийтархьама. «فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه», боху, тӀаккха Дала кхидӀа хьадуьйцуш. ШайтӀо хаздира цаьршинна, и шиъ дӀа а даьккхира, шаьшшинна долу диках дӀа а даьккхира боху. И хӀун дика дара хьуна аьлча: «وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة». Дала ша элира боху: «ХӀай Адам», и хуьлург ша дерриге хилла даьллачул тӀаьхьа, иблисца дов а даьлла, иблисца неӀалт хилла, и лалла а лаьлла, и ялсамани чуьра ара а даьккхина. ТӀаккха Дала элира боху ша: «ХӀай Адам, хьо а, хьан хӀусамнана а шиъ а даха шаьшшинна ялсамани чохь. رغدا, ма тов. Шаьшшинна ма тов даха ялсамани чохь. حيث شئتما, шаьшшинна ма тов доладелла а лела хӀокху чохь. Шу шинна доза тоьхна цхьа а хӀума дац шуна кху ялсамани чохь. Даа, малал, дижа, гӀатта, шаьшшинна луъучу кепара ирс эца, дезар де кху ялсаманехь. Цхьа а доза дац шуна, амма цхьа хӀума доцург: «ولا تقربا هذه الشجرة», хӀара цхьа дитт доцург. «فتكونا من الظالمين». Амма хӀокху хӀуманна тӀе шимма куьг Ӏотта, тӀаккха шу шиъ зулам динчарах хир ду. Зулам боху кхуза, ша уггар доккха зулам иза ширк ду, амма кхузахь дуьйцург ширк дац. ХӀунда аьлча Адамигара а, я Хьавагара а, Ӏалайхимуссалату вассалам, цхьаьллиг доккха ширк ца даьлла, я доккха керстанал ца даьлла, иштта цхьаьллиг цхьана пайхамарегара а ца даьлла цкъа а доккха ширк я доккха керстанал. Пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, уьш даиманна Дала ларбина бу, шайх доккха ширки, доккха керстанал Дала. Уьш ша даиман кхетам чохь хилла бу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, цхьаьллиг цкъа кхетам чуьра бевлла а бац. Цхьаьллиг цкъа даккхий къинойх къа даьлла а бац шайх. Кхузахь дуьйцуш долу зулам, иза и жима зулам ду, и хӀун ду аьлча, ма баа аьлла болу стом баар. Кхин совнах хӀума дац. Амма Дала ма де аьлларг иза дара, иза цхьа шеко йоцуш галвалар ду. Ша Адам, Ӏалайхиссалам, сужуд де аьллачу хенахь, цу хенахь Хьава яц, Ӏалайхассалам. Иза Адаман цхьа хӀума оьшуш хилла, и цунна оьшуш хилар муха ду аьлча, Дала ша кхуллучу хенахь цунна чудиллина ма дайца, иза ша да-нана доцуш вайна ма-хаъара, и ву кхоьллина. Амма Дала кхуллучу хенахь боьрша стагана оьшуш долу массо а хӀума чудиллина ду и. Доцца аьлча, хӀусамнана езаш, оьшуш. Амма цунна и Ӏадатехь ца хиларх терра, цунна и эшар, езар долчу кхин хӀума ца хаьа. И тевжинчу хенахь, цунна наб кхеттачу хенахь, аьрру агӀор пӀента хьа а оьций, кӀедачера жижиг хьа а оьций, Дала ша массо а хӀума кхуллуш верг хиларх терра, шен ницкъ хиларх терра, цо цунна хӀусамнана кхуллу. ТӀаккха иза яздина деана ду тафсирехьа, Адам, Ӏалайхиссалам, цӀе тиллира цунна аьлла, Хьавва аьлла. Иза Дала ша цунна хьанал йина, мах бина, иза цуьнан хӀусамнана хилийтина. ТӀаккха Дала хьо а, хьан хӀусамнана а кхидӀа даха, шаьшшинна хӀокху ялсамани чохь. Вай ма-аллара, ша долу хӀума хьанал ду шуна, хӀара цхьа дитт доцург. Ӏеламнаха аьлла цхьаболчара, иза кемс ю, вукхара Ӏаж бу. Валлаху аӀлам, баккъал долуша, цхьа сахьихь долуш диъна хӀара ду аьлла хӀума дац, и хӀустам бу аьлла. И диъна хир дара цхьа коьрта делахьара. Коьртаниг иза цхьа дитт ду, и хӀун дитт ду, валлаху аӀлам, цу тӀе куьг ма кховдаде алар, и ду вайна хууш дерг, вайна оьшуш дерг. Амма и хӀустам Ӏаж хуьлийла, кемс хуьлийла, и коьрта хӀума дац. Амма فأزلهما الشيطان عنها. Амма шайтӀа и шиъ дӀадаьккхира боху шаьшшинна долчу диканах. فأخرجهما مما كانا فيه. Шаьшшиъ долчу диках ара даьккхира и шиъ, аьлча ялсаманах. «قلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو». Цигахь Дала массаьрга а боху: хьо, Адам, хьо, Хьава, шишина тӀаьхье массаьрга а доьшна ду иза. Дис шадерг а хӀинца хӀо ялсамане чуьра охьа. «بعضكم لبعض عدو». Шу хӀинца цхьадерш вукхарна мостагӀой ду шуна. Аьлча, эш латтана тӀехь мостагӀалла лелор ду, вовший дойур ду, цхьаберш бусалба хир бу, вуьйш керста хир бу, цундела цхьа шеко йоцуш мостагӀой хир бу. Керста нах хир бу вовший мостагӀой, шу къевсина, доза къевсина, даьхни къевсина. Эш вовший бехк болуш боцуш цӀий Ӏенор ду. «ولكم في الأرض مستقر», латтана тӀехь дахар ду шуна иштта. «ومتاع إلى حين», цхьа хан кхаччалца юха а дахара Ӏар ду шуна. И бохург ду, и хан тӀе ма кхаьччина лийр долуш, юханехь цигара схьадогӀур долуш ду шу ша волче, боху Дала. Цхьа хенан цу чохь шу дехар ду бохург, и хан дӀа ма яьллина схьадогӀур ду шу. Цундела ду иза адам дуьнен чу синош кхоьллина долуш ду, амма кхоллазнаш догӀмаш ду. Дала ши тӀадам вовшах кхеттачул тӀаьхьа, вайна ма-хаъара, биъ бутт баьлча, малик доуьйту, ша векал дина долуш долу эцу хьоланна чу са кхолла олий. Чу са ма кхоьллина цигахь яздеш кхо хӀума ду, вайна ма-хаъара, иза ханний, ризкъий, декъаза я декъала хиларий. Эцо яздинчул ризкъа иза ша хӀун ду хьуна аьлча, цхьаболчарна моьтту, масала, шен цхьа инзаре ша цхьа воккха Ӏели хилла, шен цхьа инзаре дукха даьхни хилча, и ризкъ ду. Цуьнах ризкъ ца олу. Ризкъа иза диъаргий, тӀедоьххаргий бен дац. Ахь ирс эцнарг ду ризкъ. Вукхунах касаб олу аьлча, гулдинарг. И гулдинарг хьан дац, и хьоьх дуьсур долуш долун дела. Масала, хийла адамийн даьхни хуьлу, шен цӀа гуш доцуш, я шен куьйган гена долуш, цуьнан долахь дуй, амма цо цуьнах ирс оьцуш дац. Цуьнах ризкъ ца олу, цуьнах касаб олу. Валлаху аӀлам. «فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه». Иблисний, Адаманий юкъахь йолу башхонашах цхьа башхо хӀун ю хьуна аьлча, иблисе Дала омра до сужуд де олий. И дуьхьал долий, Ӏеса а хуьлий, цо сужуд ца до. Юханехь Дала цунна хӀинца а ца олу, хьуна неӀалт ду, дӀадоло, охьадосса боху Дала цуьнга. Дела цуьнга хоьттуш ву шена хуушехь: «Ахь хӀунда ца ди сужуд? ХӀун бахьана ду ахь сужуд ца дар?» Сатуьйсуш санна цо тоба дарна. «А, со галдаьллера, я АллахӀ, дицделлера, хӀинца кхета хьуна со», аьлла, и сужуде охьадо, гечдахьара ахь суна аьлча, Дала цунна гечдийр ду. Амма и дуьхьал долу, мукъале цо кхидӀа къамел до, ас хьуна и ша берриге дуьхьал бохур бу хьуна, со хӀара бахьане ахь дакъаза даккхарна, со хӀокхарна мостагӀа хир ду хьуна бохуш, къамел деш ду и. Тоба дан гӀерташ, дохкодала гӀерташ, мукъале дац и, мукъале дуьхьал къамел деш, дуьхьал луьйш ду и Далла. Амма Адамс иштта ца боху. Дала Адамах лаьцна боху: «تاب عليه». Деле цо тоба до, Дала цунна тоба до. Аьлча Дала тоба дина цуьнга, и бохург ду, Дала дагатесна цунна, Дала тоба хаза дина цунна. Цундела Адамо боху, Ӏалайхиссалам, Адамо боху, Ӏалайхиссалам, даьлларг даьлла шегара, шена гечде, шех къинхетам бе, шегара гӀалат даьлла, къера хилла. Цундела коьртаниг Далла дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Далла лууш дерг, адаме шен лайгара лууш дерг, дезаш дерг хӀун ду, цуьнгара мел дукха къинош довларха, эцу шегара даьлла долу къинна къаро яр цо, мукӀалло дар цо, къера хиларе цу балхана, даьлла хьуна хӀара соьгара са Дела, мел дуккха и хиларх, гечде ахь суна, хьо воцург суна гечдан вац хьуна алара, и ду Далла дезаш дерг. Ахь и алахь, цхьаьллиг цхьа къа дуьтур дац Дала хьан хьуна геч ца деш. Юха олу вай, нагахь санна хьоьгара муьлхха къа даьлла хуьлийла. Са Дела, ахь суна хӀокху сан даьлла долу къинна гечде олий, Дала хьуна гечдийр долуш ду цу къинна. Дала геч ца деш долу къинош муьлш ду? Уьш ша ду, дуьххьара ахь кураллина гечде ца олуш дерш. Иблисо санна. Иблисо шена гечде ца олуша, мукъале дуьхьал даьлла. Амма Адама, Ӏалайхиссалам, шена гечдар дийхира: «إنه هو التواب الرحيم». Ша баккъалла дуккха а тобанаш тӀелоцуш ма ву, боху Дала. Къинхетаме ву ша, боху Дала. Цу кепара Дала Адамега тоба а дойтий, цуьнан юха тоба тӀелоцу, ша цунна геч а до. Амма латта тӀе охьавоссо Дала иза, цуьнах ша шу кхоьллина а ду, Цигахь шу Ӏийр ду, цигахь шу дуьнен чу девр ду, цигара юха шу ша волчу схьа а догӀур ду аьлла. Цундела адамна уггар коьрта дерг, Далла лууш дерг а хӀун ду, цо тоба дар шегара даьлла долу къин. Эхарт дийнахь иштта цхьаъ ву аьлла ду, вогӀур волуш. Дала цунна тӀехь хьукам дечу хенахь, Дала хьукам массарна цхьана хенахь дийр долуш ду, тӀаьхье, хьалхе дийр долуш дац. Дала хьукам дечу хенахь, нахана гуш хир ву и цхьа стаг шена тӀехь хьукам деш. Амма хезаш хир дац цигахь дуьйцург. Ахьа хӀара динера, динера, и даьллера хьоьга, даьллера. Я хӀара дан дезарг ца динера ахьа, ца динера. И къинош хьан дагара дийр ду цунна, дина долу къинош, дан ца дезарг цо дарна, дан дезарг цо ца дарна, ша хӀаллакьхила ма ваьлла аьлла, хьал тӀе ваьллачу хенахь Дала эр ду цунна: «ХӀара къера ву шен балхана. ХӀаъ, Дела АллахӀ, вара хьуна со иштта, иштта Ӏеса вара, вара, вара», бохуш. Массо а хӀуманна къаро йийр ю, цхьаллиг цхьана хӀуманна дуьхьал вер вац. Дала эр ду: «Ша долу къин ша гечдина хьуна», аьлла. ХӀунда аьлча и къаро хьо, кхин хӀун оьцур ду хьоьгара хьан, боху Дала, хьо хьайн балханна къера хилча? Хьуна Ӏазап делча шен хьал долуш хӀума ма дац, хьуна гечдича шен охьа долуш хӀума ма дац, бохуьйту цара. Цундела адаман даим дагахь дала деза, ша дуьнен чу долучу хенахь, элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора адаманна дуьнен чу долучу хенахь цунна тӀелатош шайтӀан кӀорни ю, цо цунна даиман гӀониг хьоьху. Элчане аьлла тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан ду аьлла. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ду аьлла, амма шениг ша сацийна аьлла. Цуьнан маьӀна Ӏеламчу наха шиъ ду аьлла, цхьаболчара цо ийман диллина аьлла ду, вукхара цуьнан дан хӀума доцуш, цхьа ницкъ боцуш хилча муха хир дара? Диканиг бен ца хьоьхуш. И маьӀна ду цуьнан, валлаху аӀлам. Коьртаниг элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна кхоьллина долу шайтӀан кӀорни, цо цуьнга цӀаьллиг цкъа вон хӀума дайтина дац. ХӀунда аьлча цу тӀехь ницкъ ца хилла. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненна а массарна а масал вара, амма адамо санна, вуьшта муьлх, вай санна къинош летош и хилча, тӀаккха вайна масаллина хир ма ваций, цундела Дала цуьнах къинхетам беш, вайх къинхетам беш, цуьнах диканиг бен хьа ца эцийтархьама, Дала цунна диканиг бен ца хьехийтина, цуьнчуьнга я гӀониг муххале хьехна а дац. «قلنا اهبطوا منها جميعا», ша элира боху юха а Дала. Ша дерриге а дисса охьакхуьйла ялсамани чуьра латтана тӀе. «فإما يأتينكم مني هدى». Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, шегара йогӀур ю шуна нийсо. Нийсо, бакъо, нийса неӀ. Иза цхьа хӀора умматанна веана ву пайхамар, хӀора къоманна. Амма цхьаболчара царах ийман дуьллу, дукхахболчарах царах керстанал до. «فمن تبع هداي», милла валахь шен нийсончунна тӀехӀоьттинарг, милла валахь шен нийсонна тӀехӀоьттинарг, «فلا خوف عليهم», царна кхерам хир бац шаьш лечу хенахь, лечу хенахь. «ولا هم يحزنون», я уьш холчу хӀуьттур бац эхарт дийнахь. Ша верриге холчу хӀоьттинчу хенахь уьш холчу хӀуьттур бац. Лечу хенахь царна кхерам хӀунда хир бац? Цхьа асхьаб лечу хенахь, са дӀаоьцучу хенахь, элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай малакул-мавт, шен доттагӀчунна кӀеда хилалахь, лаза ма велахь и са хьаоьцуш», аьлла. ТӀаккха малакул-мавто аьлла, Ал-Бидая ва Нихая чохь дуьйцуш ду иза, «ХӀай Мухьаммад», аьлла, «ша цхьалли чуьркана а са ма ца оьцу, АллахӀа пурба делли бен». И цхьаъ ду, шолгӀаниг, ша ийман диллина волу стеган са оьцуш лаза ма ца во иза, зинко къовзочул а бен, уггар дукха. Зинко къовзийначунна хуур ду иза, зинко къовзочул а бен уггар дукха, кхин къовза ма ца во, кхин лаза ма ца во ша. Цо цунна са хьаэцале, са хьаэцале, малакул-мавто олу, Ӏалайхиссалам, арадала Дела реза хиларе, Дела ялсамане. Хьуна ялсамане бу ю хьуна аьлла, кхаъ боккхий, Дала шена хаийтарх терра, паргӀат арадолуьйту. Хьаоьцу ялсамани чуьра марчо а дохьий, цу марче юкъа а дилли, хьалахьуш ду ийман диллина волчу стеган са. Амма ийман диллинчуьнан я керстанчуьнан са, мунапикъан са, цуьнан арадала Делан оьгӀазалле, Делан жоьжахате олий, жоьжахати марчо Дала дохьий, цу юкъа хьарчой хьалахьуш ду цуьнан са. Амма цуьнан кхин хьал ца доуьйту, и боьхьаш ду йохуш йолу хӀума, юха охьахуули, охьадоуьйтуш ду иза. Валлаху аӀлам. Цундела, амма ийман диллина болчу нехан боху Дала, милла валахь шен нийсонна тӀаьхьахӀоьттинарг вуй, цунна цуьнан са хьаоьцучу хенахь кхерам хир бац, эхарт дийнахь я и холчохь хӀуттур вац. Эхарт дийнахь дуккха нах хир болуш бу холчахӀиттина. Амма ийман диллинарг хир волуш вац. Цхьаберш Делан Ӏаршан ӀиндагӀан кӀелахь хир бу. Цхьаберш ма-баххара ялсамане боьлхуш хир бу. Цхьаберш бес-бесара кепа-кепара шайн Делах кхоьруш хиларх терра халонех хир бу. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.